Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík, 1 mac, 2025. Aziya cómbaror hóbor. Mor báin, yiántu kessú hóbor hóbori loiyaré mui onorár muúntun házir óiyum. Foila cúrut mazé ekkán riport, yián óilde 2024or mazé ziín Ruáingga ókkole de asé zulúm háiye, híanor kessú riport asé dhithéilor sáte tuaiyaré loibó, héen hoiyaré Zatiyo Cóngor torfóttun de asé elan goijjé. Foila cúrut héthingor mazé sáf gorí lekédde zulúmor cíkar óiye dé, ze manúic ókkol zulúm háiye 2024or mazé Ruáingga ókkol, hítarar de asé sáit goríyaré fura dhithéil riport de asé Zatisóngottún niyalaibó, héen hoiyaré de asé goto hailla 19 tarík elan goijjé. Héçe aró nisottún aiyóre sáf gorí lekédde ki héen hoilé Bormar zibá de asé átiyar dóijje dé parthi, Mog bagiriya, zibá de asé zulúmkur añárar Ruáingga ókkolore de asé 2024or mazé zibá de asé jinosaid goijjé, ziín de asé jinosaid háiye dé manúic ókkol asé, híinor mutallek de asé furafuri de asé dhithéil sáit gorí zaibó, héen hoiyaré de asé elannama ekkán niyalaiyé. Híanot mazé lekédde zibá de asé Zatisóngor zibá tozonto goríbar komitir de asé zibá dhoóñr asé híbattún goto hailla 19 tarík roibar din cámbadik ókkole súal goijjé dé thaimor mazé híbaye juab diyé dé, ziín de asé Mog bagir átor mazé Ruáingga ókkol zulúm háiye dé asé hítarar riport fura dhithéilor sáte de asé sáit gorí niyala zaibó, héen hoiyaré de asé juab diyé. Hone zibá de asé sáit goríbar komiti bainjé dé héçe bútore Bormát mazé zulúm háiye dé híinoré sóiyi riport de asé sáit goríbar zibá de asé fodán dhoóñr asé íbaré, zibár nam óilde Nikolas, Nikolas hoódde híbattún riportare súal goijjé dé héçe sáf gorí hoiyé dé ki, añára híin fura dhithéilor sáte de asé riport goríyum, ar kessú ehón añárar átot mazé yó de asé asé, héen hoiyaré hoiyé. Tóile goto hailla Bangladecór forasthor upodectha zibá de asé Muhámmod Touhid Húsen hoódde íballói boiçókot boiccé dé thaimor mazé, héndilla boiçók céc goríyaré wafes niyoledde thaimot kessú de asé midiya ókkole muúntun híbaré lot faiyé dé thaimot Nikolasottún fusár goijjé dé héçe, ziín de asé Bormár bidrohí hoilé ziín de asé átiyar dóijje dé, zibá de asé ei Arkan Armi asé, hítarar átot mazé zulúm háiye dé Ruáingga ókkolor, hítarar de asé fura dhithéil de asé añára ki goríyum, sáit goríyaré niyalaiyum, héen hoiyaré de asé cámbadik ókkole híbar torfóttun juab diyé. Híbaye aró hoódde ki héen hoilé Bormár ziín de asé bidrohí gucthí Arkan Armi asé ba Bormár de asé militeri ókkole ziín zulúm ókkol goijjé, híinor de asé Ruáingga ókkolottún añára kessú riport ókkol faiyí, héen hoiyaré yó hoiyé. Ar de asé ziín Ruáingga ókkol héndilla zulúmor cíkar óiye dé asé, hítararé de asé añára furafuri de asé ei tozonto goríyaré riport híanoré dhithéilor sáte átot loonnan añárar ektiyar asé, Zatisóngor ektiyar asé, héen hoiyaré de asé riportaroré sáf gorí buzáiye. Híbar torfóttun, Nikolasor torfóttun de asé aró hoódde, añára zodi Bormár mazé góliyaré riport híin loi nofaridde óile yó, tóile de asé héndilla ziín manúic ókkol zulúm háiye dé asé, hítarattún añára kessú riport ókkol loiyí dé asé. Ar de asé aró íbaye kiliyar gorédde, añára de asé héndilla adúnik ziníc loiyaré híinor riport loi fare dé héndilla añárattún héndilla sistem ó asé, héen hoiyaré de asé Nikolas hoódde híbar torfóttun riportaroré sáf gorí juab diyé. Zibá Nikolas hoór híba óilde Zatisóngottún zibá de asé Ruáinggar mutallek, Ruáinggare zulúm zulum goijjé dé híinor mutallek de asé sáit goríbolla zibá dhoóñr banaiyé híbare, íba loiyaré Bangladecór forasthor upodectha Touhid Hossain hoódde híbar loi boiçókot boiccé dé eçé de asé hotábattir iín kiliyar sáf gorí de asé hoiyé. Híba boiçókottú niyoli aiyé dé thaimor mazé cambádik ókkole sual goijjé dé thaimot íbaye sáf gorí buzáiye dé ki, ziín de asé ei 2024or mazé Arkan Armyr zoriya zibá de asé Mog bagi terrorist group asé, zibáye añáráre genocide goijjé, zulum goijjé, maiyafuaindóre rape goijjé, gurafuain mari félaiyé, tóile gór sára tór sára gorí félaiyé, házar házar manúic Bangladecót farái aáizo foijjé, bíça bari furai de félaiyé. Iínor de asé fura detail, ziín de asé zulum háiye de asé, añára hítarattú loiyum. Aró hoódde ki añára de asé ítarattún report loiyum de loiyum, ar añárattún endilla adúnik mani ziníc asé, endilla ziníc asé de añára fura detail hín de asé sáif gorí loi fari de, héndilla ziníc ókkol asé, añára hín de asé fura detail loiyum. Héen hoiyaré de asé Nicholas or torfóttun de asé sáf gorí hoiyé. Aró de asé Nicholas hoódde híbar torfóttun kiliyar gorí sáf goijjé dé. Ziín de asé Bormar Ruáingga ókkol asé hítararé antorzatik báfe ziín de asé hítararé zulum goijjé dé asé hítarar zulumor de asé juab di za foribó. Ar de asé añára niyai bisar fade héndilla de asé ham gorí zair. Héçe bútore de asé Bangladec sorkare yó añáráre de asé beca beci sáñt di zadde, híanolla Bangladec sorkarore yó beca beci de asé cúkuriya zanaiyí Nicholas or torfóttun. Nicholas hoódde íba uba zibáye de asé zatisongottún Ruáinggare zibá Mog bagi ókkole zulum goijjé, zulumor híinor de asé report loibolla zibá de asé zimmadari diyé, zimmadar híbar loi Bangladecór forasthor upodectha Touhid Hossain hoódde híbar loi boiçókot boiccé dé héçe hotá iín kiliyar goijjé. Yián óilde Bangladecór news or report. Yiántun arekkán news, yiánot mazé lekédde Bormar Rengunottún de asé ziín Teknaf bondoror mazé sairgán jaáz aiccé dé aziya 3-4 din dóri de asé híin Mog bagiye de asé ei Háñssurátar elakar ziyán de asé Nákkondiya thúñça asé, héçe de asé bolok gorí rakí diyé, híinore de asé sáit gorí saá foribó héen hoiyaré. Tóile de asé Rengunottún ziín Bangladecór Teknafor bondorot mazé de asé héndilla mal loiyaré aiyédde sairgán jaáz de asé, de asé híinoré dóriyaré rakí diyé dé híyan. Híyan de asé Bangladecór reportor torfóttun zanaiyé dé. Tóile Teknaf bondoror torfóttun de asé héndilla sódoijja ókkole zanadde, bebacá goré dé héndilla manúic híinor torfóttun hoódde, añára de asé Barmis bebacáira etimodde, mani ziín Bormar sódor ókkole asé, ítarar loi de asé añára ki gorír ehón hotábattári hoóir. Ar de asé Bormattún héndilla de asé mal jaáz aiyédde híin, ziín de asé dóri rakí diyé, hítarar loiyaré de asé ítara zugazug gorér, mani hotábattára hoibólla de asé héndilla ekkán plan program de asé ki goijjé, mani hotábattári soler. Héen hoiyaré zibá de asé ei bondoror de asé zimmadar asé, híbar torfóttun de asé reportar ókkolore hoiyé. Tóile de asé agami dui ek dinor bútore de asé mani jaáz yián, ódode jaáz iín de asé Teknafor bondoror mazé aái foóñsibó goi dé. Héndilla acá gorá zar, añára de asé ítarar loi hotábattári hoóir. Héçe de asé jaázot mazé kessú cúana cuari sóho héndilla kofi ókkol iín, dhoilla bodhoilla ziníc ókkol de asé asé. Héçe de asé 400 miliyon foijjonto de asé Bangla thiyar de asé, hédun thiyar foijjonto mal asé. Bormar thiya óilde de asé 8000 miliyon, Bormar de asé 8000 miliyon Bormar thiyar, hédun thiyar muillor de asé ki asé, mal asé, malamal asé dé híinoré de asé héndilla ei bolok gorí raikké dé héçe. Híin de asé wapes dibolla héndilla hotábattári hoór de asé héen hoi bondoror zimmadar ókkolor torfóttun de asé zanaiyé. Tóile de asé nisottún aiyaré aró lekédde Bangladec loiyaré héndilla de asé soilor dibá de asé sukti óil. Tóile 17 tarík januarit de asé ítarar Bangladecór torfóttun de asé elan goijjé dé ki héen hoilé, ziyán de asé Sitang bondor asé, Bormar torfóttun de asé héndilla 22,000 ton de asé soil aiyére, 22,000 ton soil aiyére foóñiccé goi de híyan Bangladecór torfóttun elan goijjé. Bangladecór torfóttun aró hoiyé de ki héndilla Bormar militari sorkar loiyére de asé añára loi zibá de asé cuktinama sói óil, cuktinama goijjíl, hé mutabek de asé añára soil hín anídde. Héen hoiyére nisottún de asé aró kiliyar goijjé. Yián óilde Mongdu Daily Newsor riport. Yiántun ar ekkán riport, yiánor mazé lekédde Bangladecór Bandorbon hoódde elakar híyanottún kessú dalal ókkolor doriya de asé Bangladec Bandorbon ziyán Ali Hodom asé, Ali Hodom címanottu de asé kessú Ruáingga ókkol farádde híin de asé héndilla Bangladecór de asé dalal ókkolor zoriya de asé farái faredde. Héen hoiyére de asé Bangladecór riport mazé de asé Bangladecór newsor riport mutabek de asé zana zar. Ítarar torfóttun aró riportar ókkolor torfóttun zanadde ki héen hoilé 28 tarík Novembor 2024 óti tóile de asé Januarir 11 tarík foijjonto, e foijjonto de asé fulicor, mani fulice saik goríyaré 12 zon foijjonto de asé héndilla dalal ókkol dóijje héen hoiyaré lekér. Aró nisottú aiyaré hoódde ki 2024-or tóile Januarir 15 tarík óti foijjonto, e foijjonto de asé 2024 óti ei Januari macór, 25-or Januari macór 15 taríkor bútore de asé héndilla Ruáingga ókkol de asé héntun border cross goríyaré kulaiyé de héndilla 398 zon foijjonto Ruáingga de asé dóra giyé. Tóile híinoré de asé kessú Bormar mazé de asé héndilla híinoré wapes diya giyé héen hoiyaré de asé ei station commander zibá Lieutenant Colonel Akif Jabed híbar torfóttun de asé kiliyar goijjé de BGB-r surasalan rut ziín asé sura karbari mani héndilla de asé sura hafote ziín goledde asé hítararé héndilla de asé dóriyaré 398 zon foijjonto de asé wapes de feçáiye héen hoiyaré de asé news yiánor mazé kiliyar gorér. Tóile de asé yiántun aró nisottún aiyaré lekédde héndilla de asé, ei de asé dóriyaré héndilla uggúa Ruáinggare de asé mari félaiyé de héndilla yó de asé zana giyé. Tóile Ruáingga ókkol de asé héndilla dalal ókkolor át dóriyaré de asé héndilla 10,000 óti 25,000 foijjonto de asé thiañ diyaré border farádde héçe. Héntu de asé aiyédde thaimor mazé Mog bagi ziín terrorist ókkol asé hítara de asé uggúa Ruáinggare mari félaiyé de yó asé. Tóile de asé nisottún aiyaré aró hoódde ki héen hoilé ziín de asé Ruáinggar activist ókkol asé hítarar torfóttun Bangladec sorkaroré request gorédde ziín Ruáingga ókkol de asé gór sára tor sára ói forane basi nofaredde thaimor mazé ziín Bangladecór hékule manúic ókkol aiyaré farár gaide asé hítararé Bangladecóttun de asé ei mani ekkán de asé insán hásiyote hítararé daga donnán becá bicí zorurot. Hítararé de asé wapes dilé tarattún de asé honó janor ki nái de hétolla, janor ekkán honó guarantee nái de híyanolla hítararé de asé wapes nodibólla Ruáingga activist ókkolor torfóttun de asé héndilla Bangladecór sorkaroré de asé becá bicí ki goijjé, request goijjé, hítararé zodi wapes dedde óite gile abar de asé héndilla er de asé ziín Mog bagi ókkol asé hítararé de asé hítara Ruáingga híinoré de asé ki gorí mari féler né ki gorér no gorér héndilla mari féladde yó asé híyanolla de asé wapes nodonnán tararé becá bicí zorurot. Bangladecóre héen hoiyaré de asé Ruáinggar activist ókkolor torfóttun de asé becá bicí Bangladecóre request goijjé. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.